variety music. Uma Mdeuga masifunde sikhule sakho kuhlala sikhule size ngolwazi nokuchuma Mdeuga on Masakhane exclusively on Vukani FM. 15 imizuzu ibethele insimbi yaka 10 o'clock. We played Yuli Yema Panzi with Just Friends. Singokola no Unathi Nomen yenake oyi dietitian based in Queenstown. Namhlanje sijonga nutrition for different life stages. Sizawufocus ke kakhulu kwindaba ye pregnancy as well as indaba ye menopause. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Hlekazi. Thank you for having me. It's a great privilege to be talking to the listeners of Vukani FM this morning. Thank you so much. Unathi namhlanje sijonga main focus yethu kudliwano ndlebe lethu sawujonga pregnancy as well as menopause kwindaba yokutya. But before siqale conversation yethu ndiyafuna sikhe simrhobise umuntu wasetyhini omameleyo at this particular moment. Into yobana kubaluleke kangakanani ukujonga indlela otya ngayo xa ungumntu wasetyhini, more especially xa sowusondele kula age yo 45 years to 55, because kulapha imenopause ifika khona. Ewe Mhlekazi. Ewe kunjalo. Indlela esitya ngayo ibaluleke kakhulu. Khumbulani ne, into esityayo it will determine okubana impilo yethu izawuba njani. What you eat will determine your health in the long run. Yes, menopause, there's usually the stage from 45 to 55 apho umntu ayeka ukuya khona exesheni. There are two hormones that regulate menstruation, that is estrogen and progesterone. So once those hormones start decreasing, there are certain needs apho kufuneka umntu aqale ke ngoku ukuthini azifaka apha enantsika apha emlonyeni through the diet. For instance, calcium, vitamin D. Ngokuba ezo zinto ke ngoku, since hormones zona they've declined, and also availability yasemzimbeni ke ngoku iyehla. So asifuni umntu ke ngoku aqalise ingxaki zamathambo. Ukuba vumama abadala umntu akhale ngamathambo, ndinamathambo, umntu ke ngoku immune system yakhe iqala ke ngoku ukuba weak. Izinto funeka sijonge, we need to okokubana ukutya kwecephe masiziqhelise. Sometimes it's difficult ngenxa yendlela esiphila ngayo, busy, we are more in the urban areas, we are traveling. Kodwa ke zama okokubana ukutya okuphekiweyo, fresh fruits, fresh vegetables, pheka ukutya endlini yakho, and it needs to be raw. Xa ndisithi raw ndithi ukutya okukrwada, but we mean from the natural source. Try by all means okubana usuke from takeaways, processed foods. Processed foods, Russian, polony, Vienna, inantsika, baked beans, beef zakho. Ngoba ezo zinto, they are very high kwi-fats in the first place, and asifuni ezo zinto. Kukho nezinye ke ngoku ezifakiweyo phayana, izinto ezenza kuqhwethe, ezaspicy, ezasauce, ezazinto ke ngoku ziza. What they will only do is make the situation worse. Ngoba ndithi xa usiya ku-menopause uba neza hot flashes, uba neza mood swings. So ke ngoku once you start eating more of those and less of the natural foods, then ke ngoku it will only become worse. Unathi, you spoke about indaba ye processed foods, into yobana xa ukwi-menopause xhwethela kude kuzo. One of the symptoms is a menopause, weight, kugaina weight, and ukutya okuprocessiweyo kwenza into yobana automatically kube lula into yobana ukwazi ukugaina iweight yakho. Zeziphi mhlawumbi izinto esinokuzenza? You've mentioned indaba yobana uyabila ebusuku, uba ne-mood swings xa ukwi-menopause. Usisi uba dry ngoku because kaloku amaqanda akasaproduce, kusekho nto yenzekayo phaa kusisi. So that is why you then be on menopause. Zeziphi mhlawumbi ezinye izinto singenza njani ezinye izinto esinokuzenza to make sure that
siyazichwethela eza symptoms ecaleni xa sifikile kwindaba ye-menopause. Mhlambi ungasinika umzekelo wokutya. You've mentioned indaba ye-vitamins. I just want you to elaborate more on this context. I'm not sure if you get me. Yes, I fully get you. You mentioned into the weight gain. So Yeah. in order for us to try to reduce weight gain, I'm going back to home cooked food. Khumbula into oyiphekileyo uyakwazi ukontrola uba ufake ntoni phaa kuyo nditsho. Uyakwazi ukontrola whether ndiyayifraya okanye ndayigrilla, and if I do fry, which fats do I add? And also the quantity of fat I add. And also indaba ye-veg. I-veg yakho uyakwazi unantsika ukuyibilisa. Xa uyibilisileyo awufake enye into okanye you can even ezaa nto kuthiwa ku-steamer, whereby if uba mhlawumbi uthenga i-veg eyenziweyo mhlawumbi and then uyiskalishe, you don't know what went in there. That's one way of trying to control i-weight yakho. And then also ke ngokhumbula when you are in menopause, there's a hormone called serotonin. You mentioned izinto zokubana umuntu ongumama ends up being dry. Meaning ke okokubana sometimes even the sex drive will decrease. Izinto ezifana nezinto ezikuvisa kamnandi. For instance, i-serotonin, you will find it in izinto ezimnandi. When I mean izinto ezimnandi, izinto ezine-sugars, into ezimnandi, into sweet, your cake, your biscuits, njalo njalo. You can have those, but always stick to izinto ezifana ne-bran, ibe zi-whole wheat, and try to minimize ii-cake ezine-cream. Just okubana la happy hormone yakho ibe khona, ngoba even during menopause, you find that most women become a bit more sadder than before. Umuntu soloko edakumbile, akasenayo na drive wayenayo if bandiyavakala. So ke ngoku we are trying ngokubana sinantsike sizame ukureducer eza symptoms ezi nantsika ubusandozimention. And then ke ngoku izinto ze-sleeping habits at night. Yes. Into okokubana some of them struggle to sleep. They struggle to sleep a lot. You know, izinto ezidla ngorelaxa abantu. Uba uyaqaphela uba mhlawumbi uselele ikomiki yeti, especially as natural teas like rooibos, they relax you. Zikwenza uzive relaxed. And going back to the keyword natural. Kumbula i-rooibos intoni? Yi-natural plant ethathe yakhiwa phayana. So njengoba thina sifuna ikofu njena, ikofu izawusenza ubana kube khona ingxaki. Ikofu kaloku khumbula ine-caffeine. I-caffeine ikwenza ube alert, ube hyper. So ke ngoku awuzulala even ke ngoku. So ke ngoku loo nto, that's why ndithethe ngeti, because bayaqaphela abantu abadala bayathanda ukuphunga kusasa. Bayathanda ukuphunga late. Unathi, let's talk about indaba kakamama ke ngoku okhulelweyo nendaba ye-nutrition. Nditya ntoni xa ndikhulelwe? Yintoni ekungamelanga into yobana nditye? More especially ngoku kusewinter Unathi. Singabantu bemincindo. You've just said into yobana masingazityi processed food, but sana kusewinter ngoku ndifuna umrhodu nomncindo. But zeziphi endizityayo xa ngaba ndikhulelwe and ndingazithi, and incedisa njani ekubeni umntana akhule ondlekile loo nto leyo? Xa ukhulelweyo mhlekazi, i-diet yakho, it needs to be very well balanced. Ndawuqala kwizinto ezi-natural qala. That's where khumbula ezinye izinto they just supplement, they just add on to le nto uyityayo. If mhlawumbi you are getting insufficient, and also xa ukhulelweyo, it's not just you, but the demands of the body are higher ngoba ngoku uthwele umuntu ke ngoku, kukhula umuntu ngaphakathi kwakho. Try as much as possible, i-diet yakho ibe balanced. Lots of fluids. Siyazidinga zonke izakhamzimba. There are 3 macronutrients. Carbohydrates, proteins, fats. Carbohydrates, try as far as much as possible to stick to natural, and also there should be a lot of fiber carbs zakho. For instance, umzekelo, i-oats zakho, i-wheat bix zakho, i-maltabella, your brown bread,
your whole wheat. Mm. I-carbohydrates umsebenzi wayo are to give you energy. I-protein ke ngoku, they build muscle. I-protein ifumana phi? Kwinyama yakho. Uphinde uyifumane phi? Kwezinye ii-plants, into ezifana nee-legumes, iimbotyi. And then ke ngoku kubekho ii-fats. Ii-fats ke ngoku nazo ke ngoku we try to stick to one. Tony, sithetha ngeza good fats, the natural fats. Uthethile ngeminqwindo. Asifuni plant nanantsika animal fats, sifuna ntoni? I-plant fats. Apho ke ngoku idla ngoba nzima khona ngoba umntanam una-2.5. Xa ukhulelweyo urhalela nantoni na uveske urhalele into nje ephuma ecaleni. Ewe, that does happen. Xa unayo loo craving kalusu okanye isibindi okanye nantoni kanene umnqambulo. Ezinto ewe, kaloku andithi mos apha edolophini zizinto ezithengiswayo ngoku. Ezaa nto zinegreyivi, umncinde ngesonka sombhako okanye umncinde ngerostile. Umzimba ukhazirhalela ezo zinto. There's nothing wrong xa ukreyivelwa ngumzimba. Kodwa asithi uba mayibe yintoni? Yinto yemihla ngemihla. Ngelantshi qho mandofolela umnqambulo, ngelantshi qho mandiyazi ngokubana ndofumana isibindi esinomhlehlo okanye ugeme. Hayi, not every day. Uzawurhalela izinto eziqhwethayo, the processed foods. Ikuvuse ebusuku uqonde, heyi, ndirhalela iRussian, mandifune nje into eqhwethayo. Those things do happen. And then ke ngoku vitamins and minerals. Xa ukhulelweyo, you will find that ugqirha wakho okanye apho uhlukuhla khona, whether be ekliniki okanye esibhedlele, they will start you on supplementation. Ndithethile ngoba ii-demands zomzimba zizawukhula ngoba utheni? Kukho nomntana, kukho i-fetus. Usually that's what kulapho besoloko bekhankanya immediately ukuziqonda kwakho uba ukhulelwe. Yaphi? Ugqirha wakho okanye ubheke ekliniki okanye ubheke esibhedlele. Uyowuqala uthini? Ukuhlukuhla. Ngoba at least within the first 28 days, kulapho kufuneka uqale khona i-supplementation yakho. Of which ke ngoku loo supplementation yakho will comprise of i-folic acid. I-folic acid yenza ntoni yona? It-decreasa i-risk ye-neurotube defects apha emntaneni. Kubekho ne-iron. Andithi mos i-iron ithini? Ifumana phi? Egazini. I-demand yegazi ke ngoku is going to be much higher kuba kukho umntana. Yiloo nto ufumanisa uba abantu abakhuleyo bathanda uba weak, batyhafe. So ke yiloo nto kufuneka uthini? Uqale kwi-iron. Kubekho no-vitamin D ke ngoku. U-vitamin D unceda ntoni? Inantsika amathambo namazinyo. Sidivelopha ntoni? Amathambo namazinyo aphi? Emntaneni. Also for umama naye. Njebe umntana ekhula, andithi mos isibeleko silapha ezantsi ngakula mathambo kuthiwa yinantsika yi-pelvis, ngamathambo angaya. Kufuneka nawe ke ngoku uqine ngoba utheni? Umntana uyakhula. And ndiyakhula mhlekazi usasazi utshilo wathi ubana especially xa usozawubeleka. So ke ngoku that means umntana sekhulile, amathambo akho ayasindwa. Kuzawufuneka uyowutyhala. Kubekho ne-choline ke ngoku, yona inceda ntoni? I-brain development ye-fetus. Kubekho ne-omega-3 also for brain development. I-B vitamins. I-B vitamins ke zinceda for energy for umama kunye nomntana osakhulayo. Promotes good vision and also zinceda ukuthini? Ukokha la placenta, la life nantsika laa mbhobho ukhonektha umntana nomama. Umntana athi xa ebelekiwe kuthiwe yintoni? Ngugqongo okanye ngumbhono womntana. Unathi ndiyakuva ubana ezi zinto, each and every single nto endiyifakayo apha kum as umama okhulelweyo ayincedi only mna qha, but inceda nomntana lo ulapha kum esiswini, which then make me wonder ke ngoku into yobana if andityi ngendlela erayithi, what are the consequences zokungatyi ngendlela erayithi for mna as umama as well as umntana? The consequences, there are two major diagnoses that usually threaten a pregnancy, which is gestational diabetes mellitus. Kubekho ne-pregnancy-induced hypertension. Okay. Utshilo msasazi wathi ukubana ukuba ndigade into enditya pha emlonyeni inoba nobungozi kum ndingumama
ibe nobungozi emntaneni. Chances are you will be triggering one of the two. Kubekho izinto ezifana ne-fetal distress. Kufuneka Yeah. umntana ke akhawuleziswe ibe zii-emergency Caesar, okanye ufumaniswa umama ke ngoku akakwazi ukhopha. Umntana kufuneka kuthini, kukhawuleze kufuneka kubekho i-prem at 27 weeks, at 30 weeks. Those are the complications. So xa ndingumama kubalulekile into yobana before ndithenge ndiyijonge le nto endiyithengayo ubana ineziphi na izakhamzimba, so that ndizawuyazi ubana izanceda. Because you've mentioned your iron, you've mentioned iindaba zobana kubalulekile into yobana sitye izinto ezine-whole wheat. Ndizigqitha ndibaleka ezaa zinto ezana, because I'm like, no man, this is too much for me. Yeah, understand. So also xa sizayivala wena unathi, ndiyafuna ukhe usicebise, because singabantu thina abangayikhathaleli kakhulu indaba yokutya, and once uthethe nge-dietitian qoba, oh Jesus Christ, sizasilambisa ke ngoku lona, uzosilambisa. But I just want you to ukusinika ingcebiso mhlambi takeaways from this conversation ebesincokola ngayo, more especially for those that are pregnant as well as abantu abadala abasebele bekwi-menopause. Okay ke mhlekazi, enkosi kakhulu. Ewe, most of the time xa uthetha nge-dietitian ngesiXhosa ke ugqirha wezondlo, umntu Yeah. ucinga yeyi uzawuthi mandiyeke utya inyama. Uzawuthi mandiyeke utya inyama, athi manditye amagqabi. Heyi, andiyazi ke, okanye athi manditye inantsika ukutya okuncinci, kodwa mna ndiqhela ukuphaka mani ipleyiti igcwale, mna nto gqibe ndivubise ngomhluzi. Sizi-dietitians, umsebenzi wethu ukunyanga. NgesiXhosa singoogqirha bezondlo, siyanyanga, siyaphilisa ngokutya. Siyabacebisa abantu okokubana ukuze ube unempilo eqinileyo, zama okokubana uthi stick as far as possible to ukutya oku kuphuma phi, apha emhlabeni. Okay. Try by all means to stick to the natural source. Thenga inyama yazi ubana ixhelwe lena, isuka phaa kwigusha, isuka kwihagu, isuka kwinkomo. Ewe, singabantu ii-grocery zethu xa sithengayo, uzayithenga irayisi, uzawuyithenga umngqusho wakho, uthenge iveji yakho. It's natural. Ngelo nede xesha phaa kulaa grocery yakho uzawufaka mos itoti ye-Lucky Star, uzayifaka i-clotted, uzazifaka i-baked beans, uzayifaka laa cool mixed veg, uzayifaka laa gold dish. Uzawuzithenga ezaa Russian zabantwana apha endlini. That is fine. Kodwa ke sidla ukuthi ipleyiti yakho mayibe nestarch, ibe neveji. Mhlawumbi ungayifaka kwisaladi eyi-1. Kwiisaladi sigada ntoni? Ii-salad dressing, iimayonnaise zakho. Andithi mos xa ushopisha ne, kukhona u-reduced oil, zikhona i-low fat. Sidla ngokhankanya ezo ke ngoku. Ungaqhubekeka ngeesaladi zakho nendlela onantsika odla ngothenga ngayo igrosari. Kuzo zonke ii-aisle oya kuzo, even nekofu, kukho i-normal coffee, kubekho u-mild, kubekho oo-decaf. Decaf, yes. Nakwii-drink zakho, isihlwahlwazi zakho, uzaya efrijini kubekho u-light, kubekho u-zero, kubekho u-tab, kubekho ezi-original. Sidla ngokuthi gxininisa koo-light nakoo-zero. Koomongi bakho zikhona ii-fruit juice, kubekho i-Oros, kubekho i-Drinko Pop. Sidla ngokucebisa abantu ukuba i-Oros ne-Drinko Pop zona azikho sweet, zinobaba umuncu. Xa usitya isonka sakho, zama ukubana ungathi i-4 okanye i-5 utyabeke ngerabha ngexesha elinye. Reduce ii-portions zakho, 2 slices at a time. Isisu sithatha iiyure ezintathu sokuziklirisha, sokukhupha yonke into apha, uhambe ke ngoku unantsika uzikhulule. Small regular meals, ezaa nto sithetha ngayo at least every 2 to 3 hours. Ungatyi ii-portions ezinkulu. Amanzi. Amanzi. Oh, Thixo wam, indaba yamanzi. Amanzi.
Amanzi abalulekile, both pregnancy and menopause. Amanzi ke ngawolumela. Xa usitya kunxanwe mos, awuzuhlala nedrink umane ulumela ngedrink, uzawulumela ngamanzi. Uthi xa ugqiba utya ke ngoku uthobe ngale drink yakho. Idrink yakho ingabi icebisa uba yijem, ingabi sweet, ibe dom nje kuvakale uba ndisela idrink. Uyabona ke kuthini? Uyathoba. Okay. Hiwethu ndifuna ke sibuyele kwindaba ye-drink pop. Yazi bendikhe ndayiva indaba ye-drink pop ibana i-drink pop is very much healthy compared to ezi juice sizithengisayo. Umntu yeah, umntu unathi mhlambi ofuna indaba they are pregnant, they want ukuconsulta bazobuza bazofumana uncedo kuwe. Mhlambi omnye umuntu uqonda into yobana yena woyisiwe yi-weight yakhe because ugqiba diagnose into yobana uneswekile ngenxeni yobana she is overweight and they want to get hold of you. Sikufumana njani? I-surgery yam ilapha e-26 Ebden Street. I-Ebden Street ikwesaa strato sisemva ko-Proteas bus, lapha ecamkwe Methodist Church apha eWesile, kwesi strato sase-Life Queenstown. Yi-medical center, sizi-disciplines zintandathu ezohlukahlukeneyo. Umntu angandifumana apha. Ukho no-secretary wami, nee-contact details zami, sinebhodi enkulu apha phandle. Yeah. Ene-contact details zethu. Umntu akasoze alahleke. 26 Ebden Street. All right. Thank you so much, wethu. Unathi siyabulela kakhulu ngezi ngcebiso. Enkosi mhlekazi, ndiyabulela nam kakhulu uba undiphe ithuba lo zoba sisithethi apha kuVukani FM. Ndiyathemba ke nabaphulaphuli abamamela abasemakhaya baye bafunda olukhulu ke ngoku kuba i-dietitian ndagqirha lo kuthethwa ngayo kuthiwa hayi uzawundifaka kwi-diet. Umsebenzi wakhe kanye kanye yintoni? Sinyanga i-medical diagnosis, and we also siyapreventa okuba umntu ade abe ne-medical condition ngenxa yokokubana indlela atya ngayo ingekho conducive for i-health yakhe. Ikhona i-term ekuthiwa kokubana food is your medicine. Food is your medicine. Thank you so much, Unathi. Benemini mandi. Enkosi kakhulu ke mhlekazi. What?